de febrero del 2018. Así es, después de una gran tormenta según. ¿Qué no, tormenta iba a seguir, no? No, ya se acabó. El Banco Center Bank, antes era el Chase. Entonces, ¿quieres ir a la Kroger primero? Sí, vamos a la Kroger. Y luego a la Walmart. Wow. Es lo que no me gusta, que de blanquito se pone como chocolate. Pero si ven, McDonald's. Pero se ve más bonito por la ventana. Así está. Es la ciudad más limpia de la Que se para limpiar. No, pues dinero les da a los que les pagan para limpiar. Mira ahí las montañas, wow. Ahora sí hay que ir a la Walmart. A ver, vamos a ver ese de Hot Wheels, las velas. Los carros tapados. Y llegamos a la Kroger, no se ven los carros, se están escondiendo. Oh sí, acá está. Ajá, la montaña. Mira cómo está de sucio. Parque, mira.